y ahora los fósforos, ¿dónde los va a dejar? Los bota, hermano. Los bota. Y ahora para rascarlo, ¿dónde los va a rascar? Y atrás no hay más cartón, atrás no hay más cartón. Sí. Póngala ahí por un ladito ahí. Así, así. Así, déjalo así, déjalo. Que alguien le ponga el culo. Va para la casa, yo se hago.